¿Hola? No tengas miedo, Luigi. Estoy segura que hay algún interruptor por aquí. ¡Ah! ¡Ay, no! Al parecer estamos en la bodega. Bueno, deberíamos de irnos. No tiene sentido decorar la bodega. ¡Cuidado! ¡Luigi! ¡Vuelve! Solo es Marty. Creo que aquí es donde hiberna. Está bien. ¿Ya podemos irnos? Dari, no vayas. Creo que es la entrada al sótano. ¿Por qué no estás asustada, Dari? ¡Vamos, Luigi! Apenas se terminó el castillo. No puede haber nada aterrador. ¿Quieren callar de una maldita vez? ¡Intento matar gente acá abajo! Oh, mamma mia. Don't be afraid, Luigi. I'm sure just a light switching here. No. When the storage forms, it seems. Let's go. Omara Totoro Sorebaro. Watch out! Oh, Luigi, it's just Morty. I think this might be where he's lovers. Okie dokie. I think it's the entrance to the basement. Oh, come on, Luigi. This castle just got built. There can't be anything scary. Would you guys mind shutting up? You're interrupting my birdies.